ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, badang, agsidata kumamot iti naimas. Pangalaan tangay. Agremedyo kamot ah. Awan mo't igatang tayo tinaimas sa sidenta. Agremedyo ka nga road. Way, bayam, tagrimedyo ah. Ay, pudno ang natakawan ni kagawad ko ng aya iti manaw. Unang kail. Ay, Day jay pay mat kanu kalukmagan amanok ti tinakaw da. una yun. Day pa'y mo't baak ti natakawan. Di da pay mat pilpilyan ti taktakawan da. Ay, kagawad takawan da pa'y. Talagang awan kabutang dagitang agtatakaw iti manaw kang kail. Uray opisyal, takawan dan. Ay, aramidak ti amin akabailak. Tatno matiliw day tangag tatakaw. Maribanang, dumawatakman iti bulong ti marunggayaw. Wen maray, ay ado, iso ang mga lakalatan. Dumawatakmatan ati bunga ti papayayaw. Wen maray, sigilaan. Ay, gaya maray. Adda ka nilayayaw. Ado ijay kusina me. Apay ay Mabalin ti dumawat. Paglayak laeng ijay sidaan may. Ay katuan maray. Day talagayam. Ay, agyaman nak maribanang. Ay, amangan no dumawat ka pa'y iti asin, maray. Ado, ti asin me. Ay, mabalin maray. Sige man nga raw, dumawatak. Paminta, maray. Dumawat ka pa'y. Ay, wala na maray. Dumawatak matan iti paminta. Ay na, nagswerti a laki dinaya. Tanaadanak iti kumari akaskin ka. Ay. Badaw, naparti mon jay manaw. Dengge mga bing. Ay, agkikyak pa'y mo. Kuna no naparti mon. Kasya ka ng tiliw idirabe. Si kamot tayo, dimang partay. Na, ururayan nakpailaang matamang partay. Kenapa nagala iti ilaok ta marunggay ken bunga ti papaya. Partye maun kat ilutom mo tayo. Apay, ti kunam nalaka ti agtiliw iti manaw. Aglalo no katingtingaan iti rabe. Asino di tinaulan ti asaw? Ay, ni kumarik ato yan. Ah. Imay dimawat iti bulong ti marunggay, kan bunga ti papaya. Kasla maangot ko ti lutlutwan da. Nagpartidan sa iti manok. Ha! Oh, Ay. apay akaslahan nakigtot ka. Kit no nagapuak iti tersinan ni kagawad ko na. Kit na kunana natakawan iti manaw. Kayat mo asawan, jay si daan da marituyang kan paribadong amanok, kat tinakaw da amanok ni Marikwanang. Wensa? Ay, managsuspit sa kansa, intay, ay narigat mo't ati agpabasol, no awan pamaneknek mo. Kalpastan na nangan, tuyang. Di mo kunaan asyak manen ti paginawom. Adayamot imbagbaga kakasta. Ununaan kan ba daw, takasta ti turong ti panagsasaw. Ti kayat ko nga ibaga. Saan ka pa ilang ang mapan di tatersina ni Marikwanang? Tapay kumaasaan. Nungay kayat ko ti makiin ni istorya. Kasanon ngay. Amangan nga rod no mailawan mo ang maistorya ang manok ti sindata. Kahit man ano kuma. Dakay snog si data iti manaw. Ay, di ka makauawat ako nak. Taan niya ti kasapulan nga wapag. Manok ni Kumari Kwanang da ito'y pinartem. Anya, manok na. Ay, masaduta ko nga umadayo ang mapan agtilaw iti sa bali ang manok. So nga di nasiputak da ito'y ang manok. Ay, katinilaw ko na. Kunak metken ka. Ano agtiliw ka iti manaw. Jay adayaw tapnusan amadlaw. Nalpasay. Sindam lang aruday. Basta guli magkalangay. Tapno awan tirire. Ay, mare, anyangay tiriknam, ta natakawan kagayam iti manok. Ay, anyangay maray. Siyempre, naladingi ta. Ay, sa bagay, uray asinumat numatakawan ka iti taraken a manok, ay talaga ang maladingitan ka. Ay, mare, asino nga iti suspitsam? Awan, maray. Nariga, ti agsuspitsa. Ay, sapay kuma, tamatilew ti agtatakaw.
Kunamat ni Kapitan na tiliwan na. Jak amo anong kabaulan na nga aramidan. Ay, masikuranak nga dalang dito unag ti balay badong. Kahit papanamngay. Mapanak makinistorya kadagiti ko kumare. Di imbaga king ka ah. Ang mga numailawan mo, ang maistorya kadagiti ko kumarem, kanaig di manok ni kumari ko anang. Saan ka madanagan? Kinalswak daytoy dilak tapno saan ang maigalays. Ay, rumbang lain. Aguli mo kaklaeng. Iso, may tikudak. Sa anak ngagsasaw. Agdengeg aklaeng. 1, 2, 3. Angkay, Ay, anya tararamidan. duntok ta bilbilangak ti manok ka. Bilang kamot la bilangain. Tapno masigurado saan da amaksayan. Inal daw abilbilangam ita, angkay. Wala ta, narigatin. Apay, di ka mauma amang bilbilang. Ay, may mayatan ti kasta, tapno amok no adama po ka. Niinteng, di na kayat amaksayan dagiti taraken na amanok. Iso akanayon na abilangan ida. Iso matlagayam akanayon ko ang makita nga adda dita paraangan niyo abigbigat kan malaw. Oh, marito yan. Agistorya ka mat Ay saan maray? Umayak la agdengeg iti istoryayaw. Naa, itaman pa nga umay kalaang agdengag. May mayat ti agdengeg laeng maray. Sa bagay, no awan mo't nga agpaiso ti maistoryana. Adda pa'y ti kayat ko nga inayon iti istoryak ko ma. Anya nga dayta, marikwanan. Sige laeng, agin istorya kayo. Tapara dengegak laeng. No asino man tinang takaw ije manok ko analukmag. Kayat ko nga inayon nga adda na ba ti akinsi nga itlog na ijay bakay. Ay, adugayam ti itlog na. Ay, marito yan. Nangigmaw? Nangeg ko Ang mga no kayat na asublian. Mapannalatang alaan no kayat na. Nagswerte nga agtatakaw dayta iti manok. Adda pa'y gayam mabalin na asublihan. Padaw, Nalpas ka na napanagdangag iti istorya dagiti ko kumarem. wan, kat adda nangeg ko asigurado apakaragsakam. Ngay, nyaday tangay. Ibaga mo na. Inistorya mo ni kumarik akwanang nga adda pa'y kanunabati a 15 nga itlog di manok na nga inalam. Ay, anda. Ay, agasang manday ta. Oh, anya ti makunam. Ingka kadisoblian? Ay, kitun sayang may. Nala, ingkan subyan inton rabi ay. Ang mga no sa bali pa'y timapan mangala. Siyak man timapan mangalan. Kahit anyangay, si kagayam tinalaing nga agala. Siya wala siya kaun. Alangan mo ta siya. Dungay duwata. Iraman nakpay mo. Una, tasyak ti paragawan. Si kamay ti pangyawatak. O niya ti makunam. Si kalangon. Sumurot kan, tapno damang flashlight kanya. Kano sa lagmoy, kasapulang pa'y ayat ti flashlight. Tapno sigurado asa anak ang may padugmam Laglagi pa makinsi nga itlog, tigam kaw. Wunan niya. Panunutan manalay nga. Wunan, sumurot akaw. Pag panunutan nakpay lang mag. Ayan nga tandag iti tanon akadwak nga agronda. Ne, itaman pa'y analagipyo ti agronda. Ado nga ron ti agrek-reklamo anatakawan iti manok. E di kumapay tapno nalapdan dayta panagtakaw iti manok. Narigat no mairaman dagiti manok ko atakawan da. Matiliw yung ata di agtatakaw iti manok. Nagsisiglat dagiti tanon ko. Kat si kangay. Kasi siglatan Sige man nga rin. Tiliwan nyo dagitang agtatakaw iti manok. Anya ngay tar aramidem di tabadaw. Gaw atemon adagita itlog di tabakay. Ay, di ka lang makaururay, may. Kudkuda da ito kilikilik na nagatay. Nadun sa mutayam na dito ayan dagiti manok ni Marikwanak. Sapay sumanao ka dita. Kakuray ka kaday. Addan tuke makakita kadatan dito. Awan. Yakit ti danag mo na ya. Alagaw atemon dagawitan. Winain. Yakit din na ya. Naglain ka nga, gireklamo, di ka laking arot si Mursurot ko man. Oh, inayadem ti magna.
tama nga numaidugmam ka, kat mabuong amin dagita sinabok mo nga itlaw. Silawam nga rin pagnaka. Nagkapso mo nga min dayto inalam a flashlight. Nuging matang ka kuma iti baterya, iti tersina ni Mari Kuanang. Di na rin niya kumatisilaw ta. Ay, Kapitan, Ha? dagitag tatakaw iti manok ko. Ay, taliwan daw! ay, badong, nakita datang dagita grung-rung datalaw. Tiliwon na tan sa amot nga paisaw. Ay, walang kikilos! Hold up ito! Hold up nga! Ay, agtal na ka! Ay, Tila ibagbagam! ay, isumat nga tituloy dahi dyan, Kapitan. Ay, mairupak na gito'y. Ni pare ba doon ka ni Marituya? Ay, sana da kamay. Kanya saan? Ay, flashlightan nyo man tiro pa da. Wan, Kapitan. Ay, kunakon ka! Ay, nakayo! Ay, kapitan, pinadas milaang mo. Ay, no kaya mo paray. Pagbibingayan tayo, dahito inalaming itlog. Ay, saan nakamaala iti kasta? Agsungbat kayo, iti naramid dyan. Pakawanan da kami ka din akin nituyang ko paray. Ay, anya apakawanan. Da kayo tirumbang amalungsot iti pagbaludan. Ababala ang ti maibaga, Kapitan. Agtaraken da kuma iti manok. Nanggagmang. Ay, nagagko Adapay kidi limaan nalulok mag-amanok ko ijay Ay, adapay maray. Interesado ka pa lang. Interesado ay atikas jay. Damdamagag lang mo, no, adapay nabati amanok na. Ay, ipabalod ta ka di idan, kagawan. Kasla mo lasaan tayo nga kukumari, Mike. Ipabalod na kami pa lang, Mike. Ay, nagrigat yung desisyon, Kapitan. Ibagamlaan, ta ipabalod ko idan. Sa bagay, pudno matkit nga wansab sa balay. Kunakon kay. Basta saan dan nga ulitin pay. Katsukatan da di manok na inalada. Anya ti makunam ita pare. Mananga asimit, ni kagawat ko na. Oh, Kiti sumit ti kunak paray. agpakawan ka nga ron din ko na. Ay, pakawanan na kami na akin ni Tuyang Kaumaray. San mingaul ulitin pa'y? Ado pa'y tinabati ang manok ko. Ang mga nukayat mo pa'y atakawan. Ha? Ay, saanin, Mare? Kababain ti kasta paray. Apay ulitin pa'y. Ay, saanin na, pare? Talaga sanay. Ay, tatabadong ka na to yan. Laglagi pa nyo, ano dagas ti aramidan nyo, da kayong tumitlaang tinakababain. Ala, sigay! Dinahan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Vicky Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basi. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ay, badaw! Ayan na, dyan naglakwam itinatang. Ay, pagtugawan nakpaymad Kasangsangpit ko lang nga naglakaw. Nakabanikas ka namang sabat ka niya. Yawat mo adagos kanyak di kwarta. Di nakpay ammo mangay aywan, Mike. Itimplahan nakpaymad kumaa, iti kapay. Awan asukar kun kapay. Ala, itad mo kanyak di kwarta tama pa na gumatang di tatirsina ni Marijuana. Dayta. Sagsasangaribo dayta, Adapay! Awanayin. Intad ko aminayin. Adapay di tabangir abulsam. Ay, unay kamit tay. Abak mo pa imati hold upper. Dayta. Sagsasangagasak. Kunakun kay. Ala, malaminayin. Adapay! Awanayin. Adapay di ta akin likod abulsam. Ay, ibatin mo dayayan Imbag lay gatang ko mo iti inumag nga alak. Na
Awan ti mabati di tabulsam. Itad mo amin kanya. Ay, punay ka mutay. Nalabas ka. Amok no apay anaragsak ka ita, Marituyang. Amumlatan amaray, tanay, nagado ti ginatang kwalakom. Wen nga rod, Maray. Kasta kakot no ado ti kwartam. Nakaragragsak ka. Adomat ti naglakwam itangal daw, maray. Gaputa adomat ti ginatang ka. Iso nga rod anaragsak ta adwa. Pagmulag manen ni badong ko iti ado anateng. Tapno adon tumanen ti paglakwan na. Ket, ay, dawatek tuman namin na una. Kat syempre, dito'y tumanentersinak ti paggatangam. Katuan na. Kat, papanan ni Kabadong. Ayan na. Dayjay magmagnamot. Nakadumog pa'y. Bay amaray, mapan na siguro sa rungkaran ni Kapitan. Ngam nakadumog akas lanaliday. Dinawat ko gayam amin na kwarta na. Wen gayam anya. Saan mo a problema unan ni badong kumaray? Ay nayunak man pa'y dahi ginatang ka. Ado ka gatang ka. Ay, at katuan amaray. Ibagam laang no anya pa'y tikayat mo agatangan. Ay, sa dino ti papanapare. Ay, agberbero kak man iti katungtong ko, pare. Ay, siya ko na. Kapag nagbiro ka pa'y laan. Ay, sayang. Ada ko mapagsangwan ta itang arak. Inalan tuma ngamin amin ni tuyang ko di naglakwak itinateng. Eh, sumit lang gayam ang medyo naliday ka. Ay, makasangsangit ang aruden, pare. Lablabdak lang. Ay, agluakan sa matay. Adapan nyo maya, pare. Ay, awan. Ay, bayam nga ruden. Ipospon ko pala ang tagsangit. Ay, may mayat magawit ka. Tayo kaginan na. Bandog mula day ta. Nga ta. Win! Eh, no makainan na ka. Mayat tuntirik na ba? Tuyan. Sakitak. Adula amin nga bagbagam mo dita. Iwayway mo to jay noang, tama pa na ki jay ilay. Panawan na. Kitag sakitak. Saan ka ngagsakay? Nakapigpigsa ka? Ay, gatangan ng karot iti tinapay ka. Tapno may imbaganak. Saan amakan, timapan ko gatangan? Kanya ngay. Ay, kat siyempre, badbadok mo ta. Kan sandal ka. Para king kalaang. Kitsa ngay, mate. Anya nga tigatanga mapara kanya. Umay kan maray, takadwaan nak amapan ag shopping. Sabali at alaga ti ado ti kwartana Pa-shopping ko naman. Kakaiso na nga inted amin kanyak ni Badong Kaw, ginaglakwan na itinatang. Ay, nagsaya atin nga asawa ni Badong mo, Maray. Ag sakit ka no kunana, ang pinanawalat ha. Ay, apay ngay, Maray. Ay, kaasimot Aywanan na mutan at ibagbagi na. Malaing tan maray. Bay amutan ni Kapitan. Anggail, mangtad ka man iti kwartam. Ha! Ay, di mawat ka lang arudon idi kalman. Dumawat ka manan ita. Ano lang mo di intad mo iti kalman? Sang agasaut. Ay, dakil na dyan. Awan nga rod makukwarta kang Anggail. Di mula tultuladan ni pari Badong. Apay ni tata ba daw? Nagado tinaglakwan na itinatang. Isuman nga rod ti pagdawatak iti kwarta. Eh, no kumagamin, taag mula-mula ka man. Di ada ko maapitam nga ilakaw. Si madutak ngamin iday Anggail. Katawam ni pari Badong tunggal makitam nga agmula. Ipagarup ko gayam amalaylay amin amula na tasamar. Kitaan. Ado ti kwarta na ita. Ay, nasken na makitak ni tata ba daw? Kagawad ko anang. Nakitam ka din arimwar di tabalayda ni tata ba daw? Nay, isan pa'y mat. Ni Marito yung tinakitak arimwa di tabalayda. Apay aya? Nadamag ko ngamin nga do ti kwarta na ita. Ay katwan. Ado, tinaglakwan na itinatan. Ayos Dumawatak man nga rod iti kwarta na. Ay awan maitid na kan ka. Imposible nga awan. Intid na nga rod amen ka ni Marito yang. Intad na amay. Awan na batay. Mamati ka. Tamis mo ani Marito yang tinag ko na. Isu nga awan madawat mo ka ni Kabadaw.
Nagadaw ti ginatang ni Marituyang abadaw. Ay makapaapal. Nagkunagamin nga umapal ka. Wen tadinak pa'y ikan iti paggatang ko iti badok. Nakadadaanan dagito badbadok. Aguray ka atag. Mula pa iti natang. Ay, kaano pa'y nga agmula ka itinateng. Idi pa'y aplanom day ka. Nakabaybayag nga imbagam. Talaga nga agmula akon. Dua kami kanikwaraw. Ay, may samot day dya akaanakam. Diyay la dumaw dawat iti kwarta ti paglaingan na. Ay na, bagay kumulang day ti ginatang ko apalda. Kita umuto na. Ay, amom ngagsasakitak. Nakailad ka mo dita, nagmalmalam. Saan ka pa yan naimbagan? Ay, no di nakilotwan iti kanay. Saan ako na maimbagan? Ay na, nabambanuga ka nagshopping. Siyak pa'y lang maitiba umungag luta. Ita, manday tangaramid mo. Idi na alam di kwarta. Baybayan na kan. Adaw, tikilban ni kay kusina. Ingka mga numabisin ka. Baon ka laabaaw. Kinuyog mo gayam ni Marituyang ang nag-shopping Maribanang. Wen, Mare. Ay na, nagadaw abadbado ti ginatang na. Aya, anya nga'y dagijay abadbadaw. Sabong-sabungan na palda. Adda ka analabaga. Yellow kan grain. Sabasabali ako, Lor. Wen, Mare. Adda pang Lunes. Adda pang Martes. Adda amin apang inaldaw na. Sabong-sabungan latamot ti kayat na. Wen, Mare. Kan amom tinagbayagan me. Anya, Linikaw me ti entero a paggatangan ijay ile. Tanagbiro kami iti sapatos nga ijay sangwanan ti ayan ti hills na. anya. Ikaw, nakabiro kayaw. Ay, awan nga rod, Mare. Iso nga imbagak nga agpaaramid laang ngayon. Uwan, ano day tati kayat na. Jak amo no ituloy na ti agpaaramid. Tanangin na kanukat ti agpaaramid iti kasjay a sapatos. Uwan, naidumdumang amin nga style day ta sapatos akayat na. Wen nga rod iso anangin na. No pay matakas dyan nga style ti kayat na. Nga mas daawak, Maray. Taapay. Nga main, saan ko nakita arimwad dita balayda ni Kabadong. Nay, apay ngay nga ta. Pero minsan nga gladladingay, ta inala amin ni Marito yung tinaglakwan na itinatang. Ay unay matan ni Marituyang. Kay, kasano ngayon ni Pari Badong? Arig nan tinahold up. Anya gay, ituloy tanti plano ta. Una, Uncle. Angam di tungtungan ta. Daya tungtungan ta. Ay, una ka. Ubing ka pa lang. Makalipat ka adagaws. Ipalagip mo No anya day ta tungtungan ta. Si Kati Agarado. Oh, Kalpasan na. si Kati Agmula. Siyak manay. Ay, aguray ka pa Jakpay nalpas. Agsasaukaan. Katsak mo't laminain. Anya ngay ti aramidam. Urayak adumakil dagiti mula. Day talang ti aramidam. Nagrigat ti aguray. Dahito ti karirigatan nga ramidan. Ti aguray. Kasano ngayon ton may lakok dagiti natang. Paggudwan ta. Dakdakil ti bingay ko Tasyak ti kaduan nagtrabaho. Ay, saan akas ta? Taambaw. Nasken adakdakil ti bingay ti laklakay ngam jaw ubing. Kasta? Wen! So arugyan tan ti plano ta. Pambar ka la, pambar di ta ba daw? Bumangon ka kidain, taagluto ka. Sana kagpampambar. Talaga mo ngagsakitak. Tanya ko matisakit mo. Ay, rik na nga mo dahil tumugin ko Nagadulakit din ay pambar mo. Ay, nagtumot patpatsay. Nan, dapadapon ka man. Ay, sos. Wangag paisaw. Nangato ti gurigur mo. Nagbara ka. Kung naking kagay. Ay, mabalo aksamutan adi na oras. Ay, dahil dati bagbagaking ka. Hasina pa nga ti ba umuama panagaradaw. Kung agmula iya bangkag.
Hasinaw. Ay, saus na rigatan. Ay, anya ti kayat mo akanaan ba daong kaya mo kaday nga ipartyan ka iti manaw? Ket, naarado yon, jay mulaan nyo itinatan. Nalpasan ni kwarog pa iti kunan. Agmula kayong tungarudon Una, ket no nakasaganan ni kwarog nga agmula. Apay anikwarog amin. Si Kangay Mat, anya ti aramidam. Agurayak iti kwarta. Ay, kapadpadam ni Marituyang. Na. Ajay laagaw awat iti kwarta ti kayat na. So ani badong na agsakitan. Agsakit ni Paribadong. Ketuan. So amapan mo mat pasyarin ngamin Manon nga aldaw nga agsaksake. Ay, nangato nga agpaiso ti gurigor mo Uy nga rod pare. Pinagsidsidanak pa ini tuyang ko iti karne iti manok. Sa naglata na imbagan. Swerte kan. Ay, siya kumamat ti agsakit. Kanya, nagrigat tag sakit pare. Sakit laday tatiawang kwarta na. Ket no kasta akini. Ay, napadasa mo, tinagsakit iti kastoy pare. Ay, kanayon Hanyangit inyagas mo. Naglaka. Kwarta. Kwarta ti agas day ta sakit. Sigurado ka nga kwarta ti agas na. Uy! Maimbagan ka adagos. Ayan ni Marituyang. Ta isuman ti ibagakken kwa na nga iyagas na ken ka. Ayan na nga di imbaga ni pare inting nga agas ka. Aguray ka, di ka lang makaururay ako nak. Hirwar mo Na, di ka lang makururay. Hanya ti ko na naking ka. Kuna ni Kapitan, iparabaw ko kano dito'y muging mo da ito'y kwarta. Ay, kitaramida mo na. Diyan lang mamati. Ang aramida ka. Bareng iso ti pakaimbagam. Iparabaw ka. Sa nga ribo na ita. Mayatan dirig na tuyang. Ay, padasa man pa anayunan iti 2,000. Nagbiit kamutin anayimbagan. Sigay, nayunak pa'y iti 2,000. Ay na, naimbaga ko na talaga tuyang. Kwarta talaga, ti agas ka. Ay na. Bimangon kan ba daw? Ay na to yan. Saan mo ngamin alaan amin tinaglakwan ni Tata Badong itinateng? Mangibati ka iti para kan kuana. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Fuji Puklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basi. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Napanan naman nga tan. Awan dito ni Badong Mau, pumanukkaw ka dita. Itay ko pa'y abirbiruken, maray. Kano nakitak mo ta nagpadaya? Kadwa na dagiti manugal apada na alalakay. Napanmanen nakisugal? Katwan awan mo't sabaling nga aramiden dan saan nga agsugal. Apay nga main, asaan nyo nga ipasardeng dagita asugalan dito'y barangay tayaw, maray. Ay, saan asyak ti pangibagami ti dayta? Asino nga iti pangibaga kat opisyal ka mo? Ni Kapitan
Paspasuro taklaan mat. Sapay inala ni Badong ko jay kakaiso na nga igatang ko kumaiti bagas. Dahi tatirigat na no adaman no galakab balay mo. Ay, maray. Mabalinti umutang iti bagas. Nagdakilan day ta nakasurat abawal ti utang. Basaam nga min ah. Napaya basaag pay lang, kat imbagam lang arudan. Mala, mapana nga rod umutang kini kumarik abanang. Ay, salakay! Salakay! Maribanang! Ano wa umanda gito'y asaw? Ay, saus kagatan dakaw! Maray! Hey, brown, black, pink, red, yellow, stop! Nay. Heh, Si Mardin daadago siya. eh, Nasurwam gayam da gito'y asaw, kapitan. Ay, hindi kumarik abanang nga. ako, urayak nga ron asumangpit, itay pa ang nagpadaya. Agpadpadayan samot amin at taon, kapitan. Ah, Anya ayat ti adda di tadaya aday-day wunda. di ka man aging dadamag. Anya ayat ti mapaspasamak di tadaya. Ay, di mo damagin. No kayat mo, inkamit ije daya. Aw, anya tinaganab mo iti panakisugal mo ijay daya, badong. Naabakak nga raw. Nagmalasin aya. Awana unjay gatang kukumay ti bagas. Kunak nga raw ano mga abakak. At igatang maud. Ah, no apay amabiru kam lakta. Uray sa dino ti pangidulinak iti kwarta. Apay nga minta idulin-dulin mo aya. Kwartak mitin niya. Ay sana mabalay. Diyak kaya tagtalag iti manugal akasgan ka. Ay mga abakak tulay nga. Kaya't masawan, agsubli ka pa'y amakisugal. Sana nga agsardang tuyang aging gasa anak ang mga abak. Mapan ko kasarita ni kapitan. Tanya ti bagam kingkuan na nga eh. Di ba kapasardengan na ti sugal? Mapasarding na nga ta. Apay kumasaan kat iso ti kapitan. Kaya no oray ni Maribanang makisugsugal mate. Anya, uray isaw. Iso mate. Nagsinsin na ako kami pa itay ijay sugalan. Malas lang nga. Tagpada kami ang abak. Ay, nangabak kamit lang ba na? Saan nga road? Na. Apay ako sila pa na. Napudot ti ulok, nakastoy am abakak. Ingkagluton. Jak kaya, Na, tanaungat sikat ti agluto, numabisin ka. una, sa kong tagluto. Ala, darasam ti aggunay. Awan! Inako na ije kusina. Saan kan nga gungan? Ay gumatangak man iti Ricardo kagawad. Sikati agluto, kapitan. Ay, wen tanapudot ti ulo ni Banang. Ay, kasta akmaut no awan customer ka. Ay, napudot at ulok. Naabak nga bin iti sugal. Ay, napangayam na kisugal ni Maribanang. Ay sus, kanayon na mapan makisugal. Kanayon mo't maabak. No maabak, ay na, siya kon ti pagpupudutan na. Ay, katlakwan ka nga rudin a kapitan. Tama nga numaungtan ka man, ay. Inteng, nakaluto kan. Ay karugrugi pa lang. Nagbayag kan. Napanak nga ron gimatang iti Ricardo. Darasam tanay, mabisina kon. No tinulungan na kuma, dinalpas kumaadag. Agluto kakit din. Na, Agibaon ka pa lang. Kastoy ang napudot ti olok. Apay akas ta ti rupa mamasabat ka na natuyang. Nga may napanmanan nakisugal ni Badungkaw. Nagsapa na makisugal. Una, saan pa'y anak kamulumog na panon adagaws? Ay unay mo't dahitan. Tidakas na. Inala naman ang jay kwarta ngay duldulin kaw. Madimot ati kasta. Kan tidakas na. Awanon tinabati a kwarta. Idulin mo nga min ang nasaya at Mabirukan na lang tamag. Ita, awanon ka nun may. Ay, dahi tati maday. Mala, inak ko nana. Inak pa ijay ilay. Tagumatangak itinaimas asidaak. Sige nana, agpatuloy akon. Ay, imbag pa'y ni kwaraw tanaimas ti sidaan na agatangan na. Ay, dayjay to mga minabadaw. Tainlibas na ti kwartang. Ay, kapitan, agreeing ka, kapitan. payaringan nakit.
Ba't maturog ak? Agur-urog ka nakadumog dito'y lamisaan mo. Ay, nakariingak gayam. Na, Ay, apay nga ingagmay may sakamag. maburing ka no dagiti kakagawad ka. Iso na panda ije daya. Nakisugal damag. Isumuti kaya tadi bay amam. Ni treasurera nga ikin ni sekretarya. Napan mo. Anya, pinalubusam ida ang makisugal. Isuti kayat da. Ay, agreklamo ak, kapitan. Ha? Naskan ang may sardang day tasugal. Ha? Si ka man lati kas tati ka panunutan na maray. Una, tanibadong ka. Nanipod na sursuro na tinagsugal. Alaan nanti kwartak, tapnoad day sugal na. Nasayat ka day tikasta, kapitan. Ay, madi ah. No ipasardeng mo day tasugal, saan matan nga agsugal ni badong kaw? Nagapwa, maribanang. Di taman sugalan. Inay, kasla Biyernes Santo, matday tarupam. Naabakak man nga minan. Kaano nga taaya ang mga bakak? Puunay matday ta amalas mon, maray. Kanayon ka madlatan ang maabak. Ay, malas samat. No ni pari badong ti kasangsango. Ay, kasangsangom ni kabadong. Win nga rod. Ay, ada talaga malmalas na iti sugal. Ay, liklikak tungarod akasango ni pari badong. Kaya't mo asawan, agsubli ka pa'y makisugal. Sa anak pa'y ngarod anangab-abak maray. Masapol ang masubot ko dagiti intaya. Nagsayatin ta nagsabat na paray. Ay, naggapo ka iti sugalan anya. Ay, di mo pigsanin ah. Amuklatan na naggapo ka ijay. Paray. Mabalin ka dito umutang iti kwartan. An mo? Mapan ko'y taya. Maring mangabak paray. Saan ka madanagan? Tanong mangabak ka? Bayadak adoblay ti utang ko king ka. Kinadapay balato ba? Mayat ah. Una, pamirindahan ka pa ya. Opo, mayat ah. O ya, pautangan ng aro din ah. Ay, di ka pa utangan. Agkatakatawa ka kung nakmano pautangan na. Saan mo gayam? Ay, awang kwartak, iso adi ka pa utangan. Ay, unay kabutin pare. Agsugas-sugal ka. Awan ti pera pagtayap. Ay, diyan ako may bagbagaking kan. Napabay inanak pa'y Mike. Ay, basta awang kwartak. Nalpasa kon anangan. Aginaw kan, intay. Anda, siyak garo din tinagluto. Siyak pa'y taginaw. Apay, agreklamo ka? Saan? Apay ko mga agreklamo ah. Sige, taag subliak ijay sugalan. Manit? Saan ka pa anak nag-anak sugal? Saan? Aging gaajak mangabak. Paano mararamid mo dito'y balay ah? Katadda ka mat nga agtrabaho dito'y balay. Ano tiyar aramida kiji barangay hall? Anya ko mati aramidam. Na, Agtugtugaw ka lang mat ijay barangay hall. Apay, tikunam, jakamaw. Inton agawid ak inton malam. Rombeng anakaluto ka. Napanmot na nakisugal ni badong kumar. Talaga saan mo na malapdan? Ay, saan nga raw? Talaga ka di asaan nyo akabailan apasardengan ti sugal ditoy? Ay, jak amo ka ni Kapitan. Kaasi kami amises dagiti manugal a mister. Ni nga ron Kapitan, ti makaamo iti day tabanag. Kinasaritak matan ni Kapitan. Ngam kasla saan na mulat nga ikan kanaw. Apay angkay, nakapanimid ka may. ay agpampanunutak nga rod. Kusla na dagsun ti pampanunutam Ay, grabe ti problema. Kaya't mo kanya tulungan ka. Ay, mabalin at tulungan na. Katuwain, Ay, awan tubod dagiti daddo maakakagawad. napandamot nga min nakisugal. Katulong ako may dangag panunot ngam kanayon danga awan. Dahita sugalan ti ayuyang da. No awan dahita sugalan, di naka-duty da kumaita. Unan niya. Dagitimot da dumaalalakay. Imbis ko mga trabaho da, tapno da ka ng ti pamilya da. At da di sugalan. Ay, wan. Kasta ka ti mapaspasamak. Agreklamo ni Nana Tuyang. Kaputa ka na yun di sugalan ni Tata ba daw? May nga ron nagreklamaw.
Kay, anya nga iti makuna manggay. Pasardengan tayo ka din day ta sugalan. Panunutag pa'y analain. Naragsak ka di kapitan na kanayon na makisugsugal ni Antibana. Ay, saan? Nakaungungit tupay. Siyak amin ti paraluto kun paralinis. Nangidulinan nga tayo ni Tuyang yung kwarta na. Awan mo dito yung bulsa ti Daster na. Ay, diyan mo laki mabiro ka na. Ay, Badong! Anya ti berbero kam dita, Ha? Ay, awan mate. Daya mate. Agberbero ka manan iti kwarta niya. Tila'y pagbagam mate. Di ka kat mapanagtrabaho. Dahil tala makisugsugal tar aramidom. Nay. Lugat sa mo dagiti pulis di limbabas. Ay, wag. Mapandan samot ijay abagatan. Iti ayan dagiti agsusugal. Ay, sas. Delikado dagiti kakadwa kag susugal ijay Tiliwanda ida. Naikot sigurado dahi ta. Apay nga dagiti pulis. Asinaw, tinangayab ka dakwada. Unak man na pang kanakisugan. Ay, nasabat ko may dagiti pulis. Ay, nasabat mo? Mapandakat, di ta sugalan. Ay, saan ako na nagtuloy tanarigatan. Tiliwanda dagiti makita da nga agsusugan. Ada siguro nag-report. Siguro Apay nga rod nga agisam ka, Inteng. Ha? Adan samot ammom Ay, adam basit Ay, awanan. Sapay agparparik na kanyak ang mga bakakaw. Agasam nga iba daw. Nagadaw dagiti natiliw di tasugalan. Idi may dagiti pulis idi kalman. Ay, adaw. Sa nga pulo dan sa kanaw. Nunapan ka. Ay kat may nayon kamot kadagiti natilew. Ay, magmanta sa anak-anapan. Damag kaw kat pasardengan kanon da kapitan ti anyaman a klase ti sugal dito barangay tayo. Nagko na. Madamdamag ko lang. Angam nasaya at mag. Tapno dagiti manugal akasken ka. Agtrabaho dan. Narigak ti matiliw ti pulis ko nam sa badaw. Ay, aglutukan. Kain kami man agpatrolya kadakwara. Sa dinaw ti pagpatrolyaan nyo. Dita siguro doon may nga nagsusugal. No anda makita mi nga agsusugal, ipatiliw mi iti pulis. Sige, agluto ak nga rudan. Ambumbat kanya kun. Awan ka baka bagyan. No nagbasol, matiliw ken madusa. Awan ti asa-asawa kanya. Ay, saanan. Jakon mapan agsugal, Inteng. Ay awan ni Badong Mau dito tersinak, Maray. Saan ko mat aberberukan, Maray? Ay kunak ano, iso ti umay mo birukal. Napanan nagtrabaho ni Badungkaw. Umay ko igatang itisidaan mi day ti sweldo na nganyawat na kanya. Ada swildonan? Adamot na, Maray. Kano makabulan nun nagtrab-trabaho. Ay wan ata, nasurok ang makabulan nun, ana isardag day tasugal di tabagatan. Kita ang manlaang anya, Maray. Nagmaya ti epekto na, no awan sugalan dito'y barangay tayaw. Agtrabaho dagiti tattao. Ay, barangay Kabildatan. Imbes nagsugal kayo, agtrabaho kayo kitdi, anay ba? Ala, sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ay, ada akong dito'y batog timulak at papaya. Inteng! Kanya tiyar aramidam dita.
Tagtagaray. Na, di mo kunaan apurusam tinakkel abong ati papaya. Saan? Picturak mata ipos ko iti Facebook. Anya? 1, 2, 3. Daytan. Naala akong iti ladawan. Ay, darangidangan ang nagdakkel kan nagatindog abunga da ito. Ay, nagimas da ito apapayan. Ang ipos ko man ti picture na. Kuya, friend mo ka din, di para inting iti Facebook. Saan pa'y? Apay aya? Siya, friend ko. Makitam dito impus na. Na, bunga mo ti papaya dayta. Nagdakkal. Uy nga rad, nagdakkel. Man ti kasta kadakkel a papaya to yan. Nangalaan da nga ta iti kasta a klase ti papaya da. Ay, diya ka mo ah. Ay, adda kumamit kasta amula taba daw. Di ka danag to yan. Addan tao. Malulungmit gaya man ti bunga ti papaya dang kalinteng. Na, nagpigsamat tan ti matam no makita manipod dito'y ayanta. Dito yung silpon ko tikit kita. Impos dagayam iti Facebook. Masaya at mat. Tindak tuman dumawat iti bunga ti papaya da. Kita man dita Facebook mo. Oh. Naa. Ni, nagdakkel mo tin abunga ti papaya dayta. Nalada ka no di ilukos dayta papaya. Aya, i-post ko man mo ti asok anag cute. Tapno adamot arkos na ti Facebook ko. Ikaw na. Mabalin latanay. Kinuray siya. Agipusak mamay. Inak ba nagkita iti mabalin ko nga ipaus? Ay, bigaten, Enteng. Bumangon ka ditan, ta ilukat kon dagiti tawa. Bigat gaya man. Katuan, masapol ang mailukat ti tawa. Tapno maanginan diti silenta. Yun man. Ay, pa'y mantatan awak man ti papaya. Ay. Na, Ha! Ay, apay ngay. Awan mo ti bunganan. na. Anya ti ko na, Ay, Enteng. di bunga ti papaya amulata. Awan bunganan. Anya, Sino nga tinagtakaw? dayta kat ngamen. Tanausem ka amang ipopost iti uray anya laditan iti Facebook. Anya ngay ita. Ay, maamwak lang no asino tinangala. Ay, sap-sap litek iti uray na. Ay na, nagmayatin da ito'y amula ni Kwaraw. Anya tayo tato yan. Akuray ka. Tanay, kumentak man iti sana all. Ha? Dagaya mula ni Kwaro kasta. Wala raw. Ay, inak tumang kita ay no sa dinutayan na tayo tato yan. Ay katadakan kadaytan At dagayang timulam dito yung puro pipinaw, Kwaraw. Makapakigtut kayo matataba daw. Ha? Ay, si Kakit Kimay. Kung namlano nakakita ka mo, tiniti alalya. Aw, hindi ti gagaray ang tataba daw. Ay, away. Kaya't ko lang nga makita, iti personal lagi timulam. Nakitam timpos ko iti Facebook kanya. Kasta nga raw, kahit agpay sugayam nga nagmamaya dagiti mulam dito ya. Thank you, tataba daw. Nagado ti bunga da. Sana all. Ikang kayon to itibunga na. Anyam, saan pa'y nga ita, tataba daw. Anya? May kayon to, ito nagapitak. Ikang kayon to. Ay, si Kati Makamaw, Kwaraw. Ay, makumikom kan sa itimulab ko raw. Angkail, Maliwayan yung tagronda iti rabi ay. Tani, aglangan ka mo tin. kuha namin angkail. Maawata, tada mulab. Hanggang kasapulan mo ta, aramidam ti pagrebangam kastanod. Unang kail, makirundakin ton rabe. Agsipot ka na laeng. No, da matiliwan nyo, ibagayaw. Reglado angkail. Masuro na. Tinakaw nakit din tidakil abunga ti papaya. Naimbag ta nakita ka, Kwaraw. Aw, apay ka day.
Ngala daw kayo ita ng rikat. Sapsapulot nga min tay uken ko. Apay, Mapukpukaw nga raod. Ay, sapay nag-cute. talaga gaya masimuruman ang lagi tatakaw ah. At ito'y tiladawan na. Kitaon dito silpon ko. Ayun, nakikita kong dahil nga ukan. Pagkikit-kita yung man nga raod. Parang may sublipay kanyak. Sige, ikagdanan. Pero kan mi dahil nga ukan, kagawa. Sayang ti kwarta ka pinanggatang ko iti ukon. Ay, liklikan nyo gamit ti agipo-post iti Facebook, marikwanag. Iwan nga ron, Maray. Ti babawi ko na lang i-post iti asog. Ay, kitaan yun, Inteng. Impos naman ti dakkel abunga ti papaya, May. Kabigatan na. Awanan. Di min nakita ti bunga ti papaya, May. Maray. Aya. Wen. Iso nga awan iti kasagan anad kayo. Wenno pilyan nyo dagiti ipopost nyo iti Facebook. Nagkaro damutan ngay. Ay, di oray awanin ag silsilpon no kasta. Nasaya at madyada silpon na. Dulakit day ta nasaya at abanag ti pangusaran. Husto ka, Maribana. Apay anarabyan ka unay ita si Mang Pag ba daw? Ay, wait to yan. Ay, aglisi ka. Tayo nagkudag ito'y nakasakaw ah. Na. Anya ngay data, kaslamo na dagsan. Bunga ti pipino ni Kwarog dagitaw eh. Ha? Nukasta, napan ka nagburas iti bunga ti mula na. Mas makita, Mike. Ay, nagtagulit ka na ya. Hala, mangan ka, no kaya, Mang? Ay, kaya ko uray no tinakaw a pipinaw, kanaglata. Ay, agtala ka man na bakitan. Pipino ko namlat ka na, salpag ka. Sino nga tayo tatakaw dito barangay Kabildatan? Ay, kana ka. Ha? Isla na unag ti pampanunutom ah. Anda nagtakaw ka dagiti bunga ti mula ka pipino iti rabe angkay. Naa. Ay, apay amuda nga adamulam. Impos ko nga miniti Facebook. Ay, sus. Tinakaw damutan. Ay, adalaki di kalugaran tayo nga tatakaw. Iso damaw. Itrata ba dong ti atapay? Nga may, imay iti nagmula ka din na minsan. Ay, di paliwan yung mati, pari pa dong. Talaga kasta ti aramidan may angkay. Salagay! Hindi mo tataulan data, tabarupay ni Kwarog, wait hey! Tamot gaya man aso yaw, tatabatang. Ay, wine! Aso ka no data ni Marikwanang. Aso ni kagawad ko anang. Ay, anya ba tay? Nailaw ang kumutin ti dilak. Ay, ginatang ni Tuyang, Kwarog. May lasin ko Dito'y di birbiro ka ni nanakwa ng nga ugan. Anya ka di tigagarap? Nakaumay ka, Mike? Sino nga tayo tatakaw iti bunga ti mula ka pipinaw? Ay, napadamagam kanya nga eh. Di mo kunain na siya. Imbaga kaya namin nakasta. Apay, tinakaw da, ti bunga dagiti mula mapipinaw. Kasta nga raw, tatabataw. Anya, ni Marito yang tinangtakaw iti uken ko. Masigurado nga iso dahi mapuppukaw nga ukan niyaw. Ay nagkarumutan ni Marito yang no kasta. Tinasayat, mapan kayo di balayda, tapno makita yung di asaw. Ay, payman, mapanak man ngagpaiso. Ay, sana mabalin kanyak ti kastoy. Hindi yung ibagbagasak din ang ibaga kada kayo nga. Ay, wud, di kagdanan. Ay, apay nga. Awan mo ti mauray ta nga umay agtakaw dito. Awan nga raw, nabayagtan dito nga palpaliiw ang gay. Sabay naglambing. Nagawitan. Salpag dahi niya agtatakaw, di matlag parangin ka data. Ay, wala ka. Nagkanapanuno ka. Nag-post ka man ang iti Facebook mo. Ha? Mangimuntar ka tumudan iti hidden surveillance camera. Ha? Wait! Dahil talangan ti aramidin ta. Kitain tayo man mo asino dahil ta nga awanan ba yun? Anya man ang ti pampanunutom dita si kabadaw. Makumikom ni Kwarog, ngagpasada iti tricycle na ita. Anya ko ma,
mapanak inton pangal daw iti ayan nagitimulan na pipinaw tuyan. Agburas ka manan? Ay kitwid eh. Kakaisuna makumikom ni Kwaraw. Ay kitgundawayak mo din Sige, kaadwom nga ron di agburas. Tamapan ko ilako ti daduma. Ari daw tuyan. Mutoy day tasagaw at alaw. Taisakok man kiday. Ha? Nakita kay ang nagipos manan ni Kwaraw iti bunga timulan na pipinaw. Ay nagdadakkel siya. Ay, sige nga ron. Umayak mo. Tapno mabibi ay. Arda kam dagpuros Arigla daw. Atay, Titricycle ni Kwaraw tuyan. ha? Ay, sus! Ay, umeka! Tumaraytan ba dong? Wait. Taray! Tumaraytan! Marituyang! Marituyang! Awan sa tao dito yung balay da, marikwanang. Agore ka. Ha? Talaga nga agtatakaw dagita tao. Nay, isuday tati aso ka mapukpukaw, maray. Anya, ay kat alaamon marikwanang. No mabigbig nakpailaag ti aso, ay talaga nga alaakon. Wunan, saanan arumbang nga ipakadampay laang ti aso? Ay, witiglantan na ito'y may sasako ang bunga ti pipinaw. Pag nakaw matayo dito'y akaslawan ang yaman na. Tapno di na makadlaw. Hindi sumday dawit mo nga sa akaw, tataba daw. Pag nakalantan na kaslawan ng gagaw, makamuditan. Amo ka kayo daytan. Hindi ka pagpungtutan. Ari ba daw? Isunday tang tinakaw mo. Nasalbag ka. Yeah! Ay da, kasyanda ko maparay. Ay, Kwaraw. Kayo dagtatakaw iti bunga dagitimula ka pipino, ha? Ay, Tapno agnakam ka. Agpaklab ka itamit lang iti dagaparay. Tara, tungpal ka hindi bilin ni Uncle Kao, tataba daw. ay, nyateramido nyo kanya ngay paray. Ay iyawat mo kanyak ti barikas mo Kwaraw. Darasam. Labit lang. Ay, pangasyo mo ta. Di na karamido na kaslaw, beng, paray. Ala, agpaklab ka. Tasapli takmanday taubot mo. Sika, dagtakaw iti bunga ti pipino ni Kwaraw. Ay, pangasyo ka di mo na, paray. Ay, pakawanin da. Ay, nabano ka. Naimbag laki din ta nakataraya ka dagaws. Ay, anda akong itidalan ko nga kaway. Marituyan! Ha? Ay, sus, ni Marikwanang. Isudakin ni Maribanang. Ay, isudat isumungad. Nasaya at tandakan, mare. Inala ko ti aso. Ha? Salbag ka. Si kagayam tinang takaw iti cute nga asok, Marituyang. Ay, kwa maray. Ay na, mabigbig na ti aso na, marituyang. Kan, saan apulos analipatan ti aso na? Correct. Ay, kwa Marikwanang. Pakawanin na kuma. Naingganyo ak ngamin iti kinakyot ti asaw. Nagpadanyo lakit din ayang agasawa dagtatakaw. Ay, surya talaga, paray. Siguro. Na kayo matlatin ang takaw, iti impos ko apapaya. Ay, saan, paray, saan? Saan na kami? Ay, saan na kami tinagtakaw, kapitan? Mamati kayo kumakada kamay. Kasano ajak ibaga? Kino agsisiim kayo gayam iti post iti Facebook. Mabalin nyo at takawan. Paray. Ay aga samdats. Kapulag ta na ipos iti Facebook. Takawan niya. Ay, saan to na maulit, paray? Ay, pudno day ta, kapitan. Tinton maulay. Pakawanan na kami kumamutin, Ay, anya ti makunayo. Kwaraw. Kagawad ko na. Sige. Tangay, agkakaaruba tayo. Sige. Pakawanag ida, kapitan. Muray siya Uncle. Pakawanak mo tita. Hanggang naulitan ta. Ay, pagmultahin tayo ita. Ay, na. Agyaman kami kada kayaw. Kwaraw. Kin Marikwanang. At baliw kayo. Ulitin nyo pa talaga ang maipalod kayo. Ay na, nanatoyang kenta tabadong. Dakas ti agtakaw. Agbalbaliw kayon.
tapno di na kay paibalon ni Kapitan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sawalpay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Heng. Insura para iti radyo ni Lyesha Tumli. Yan iti direksyon. Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basu. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT